Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, guna menaken sermonta, mari sibenaken alu pertoton, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, sebab itemanindu kami, janah ikawalindu kami. Jenari ikataken kami bujur man baNdu erkiteken iatankenndu kami, guna ngelai Tuhan i bas tanggal 24 enda. Ersikap ate kami, Tuhan, persikapen kami erpalasken kataNdu. E maka, ajari kami bas keterbatasen kami, gelah banci semakin sempurna persiapen kami guna ngelai Kam. Ibenaken kami sermon kami enda i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas wari Minggu enda ibuat i bas Kitap Juna 3 ayat 1 seh ayat 10. Juna 3 ayat 1 seh ayat 10, ogeken kami katana bagenda. Juna ngikutken kata Tuhan. Reh ka kata Tuhan pedua kaliken man Juna, nina, "To laweslah ku Niniwe, kuta si mbelin e, janah momokenlah man anak kuta e kata si enggo Kupeseh man bandu." E maka ikutken Juna kata Tuhan. Lawes ia ku Niniwe. Kuta Niniwe seh kal belinna. E maka telu wari erdalan nahe maka terbentasi. Ibenaken Juna erdalan arah tengah kuta e, janah kenca erdalan gedang-gedang wari, imomokenna nina, "40 wari nari ikernepken me kuta Niniwe." Anak kuta Niniwe tek man kata Dibata. E maka itetapkenna maka kerina arus erpuasa dingen make uis guni, subuk kalak si meganjang pangkatna, bage pe si meterukna, tandana ia enggo jera kerina. Kenca ibegi raja Niniwe kerna si e, nusur ia i bas kursi kinirajanna nari. Itangtangina jubahna jenari ipakena uis guni. E maka kundul ia i bas abu. Isuruhna gelah imomoken man kalak Niniwe bagenda, "Enda perentah i bas raja ras pegawai-pegawaina nari. La banci ise pe man kai pe, kerina jelma, bage pe asu-asuen si mbelin ras si kitik, la banci man, la banci minem. Kerina jelma arus make paken guni, bage pe asu-asuhen. Sekalak-sekalak arus tutus ertoto man Dibata. Janah itadingkenna lagu langkahna si melket, dingen ipengadina perbahanen-perbahanen si jahat. Mbera-mbera salih ukur Dibata. Mbera-mbera ola nai atena nembeh, maka ola kita mate. Iidah Dibata kai si ilakoken kalak ndai. Idahna pe maka lanai ia ngelakoken perbahanen si jahat. E maka salih ukur Dibata, janah la surung iukumna kalak e, aminna pe enggo ikatakenna iukumna atena." Terjeng jenda kata Tuhan. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Tema si seh man banta i bas wari Minggu enda, tanggal 24, perkuah ate Dibata mereken kegeluhen. Perkuah ate Dibata mereken kegeluhen. Guna mendalami teks enda, piga-piga inti si ituriken kami man banta kerina, guna mendukungsa, e me kap si pemena lebe. Si banci sipelajari e me, Niniwe e sieteh maka ia ibu kota kerajaan Asyur. E ia ibu kotana. Janah kerajaan Asyur enda e tuhu-tuhu musuh si cukup besar janah kejam man bangsa Israel tupung si enda. Nah, bangsa Israel cukup terancam dengan kerajaan Asyur, bage me kira-kira. Janah kerajaan Asyur enda, enda labo kerajaan Israel man ia. Ia sada kerajaan si galang. Kekelengen Tuhan, em kap adi siidah alurna kitab Daniel enda ndai. Banci dat kita makna i bas kitab enda, mirip ras makna temanta. Adi intina, makna inti Kitab Daniel e ncidahken maka Dibata e perkeleng ntah pe perkuah, e intina. Engkai maka bage ningen? Sebab Dibata lebih menginginkan ngalemi bangsa Asyur enda, bangsa Babel enda, ngasa ngukumsa. Jadi, belinen keleng atena asa ukumen si irencanakenna man kalak Asyur. Padahal Asyur bukan bangsa Dibata pada saat itu. Bage kira-kira. Jadi, dat kita makna tema ndai, perkuah ate Dibata mereken kegeluhen, termasuk pe nandangi bangsa si labo bangsana bage kekelengen Tuhan. Itu dia. Jadi memang Dibatanta e Dibata si perkeleng ras perkuah. Buktina kai si ilakokenna enda buktina. Enda si seterusna, kekelengen Dibata si ibahas kita bas tanggal 24 enda, cukup unik ia, cukup unik. Kenapa saya bilang unik? Bagenda kekelengen Tuhan. Adi banci sigambarken keleng ate Dibata e, mari siperdiateken. Bangsa Israel ikataken bangsa Dibata. Bangsa Dibata pe pernah nge ipersingeti Dibata, rusur. Rusur kang la ia, la diateina bage. Enggo pe persingeti, la masuk akal. Apa jadinya? Iukum Dibata bangsa Israel. Itu jadinya. Jadi, bangsa Dibata ipersingeti Dibata, la robah, iukum. Itu analisisnya, mai bage. Analisis keleng ate Dibata. Itu pertanda bahwa labo berarti karena dia bangsa Dibata, ia enggo bebas dari hukuman. Salah. Termasuk orang Kristen. Enda me nina si bapak teolog-teologta ia terdahulu, katakenna, Kristen tanpa pertobatan itulah sebenarnya. Jangan kita anggap asal sudah Kristen, sudah tobat. Salah. Salah. Aku kuidah bas analisa si enda, tambahna dakam. Adina sinen bas kitab Yunus, la bangsa Dibata, bangsa Asur yang ibu kotanya Niniwe. Bangsa Asur si labo bangsa Dibata, persingeti Dibata. Robah. La jadi iukum gitu. Berarti situhuna me teridah nge je keleng ate Dibata. Oratna ndai, adi labo anakna, labo bangsana. Adi la atena bage, me banci tekirkenna saja misalna. Dapat hukuman, bisa kan? Adi kuidah kuanalisa bagenda, dakam. Situhuna memang betul-betul Allah itu kasih. Allah itu perkeleng ras perkuah. Termasuk kepada bangsa si labo bangsana. Itu unikna kasih Tuhan itu. Jadi kasih Tuhan yang begitu universal bagi dunia ini. Begitu umum, begitu menyeluruh keleng ate Dibata. Bage kira-kira. Jadi, Dibata ncidahken bana i bas Epipanias enda, ncidahken keleng atena man kerina jelma, termasuk si la pe bangsana, adi genduari si la pe Kristen. Jadi, Tuhan sayang sama orang yang tidak Kristen? Sayang. Tuhan kasih bagi orang yang bukan beragama Kristen? Sayang. Termasuk banci igambarken, apakah orang tua sayang sama anaknya yang bandel? Sayang. Sayang sama anaknya yang kurang disukai? Sayang. Mungkin carana engkelengisa berbeda. Bangsana si ipersingetina la robah, cara Dibata engkelengisa adalah memberikan kesempatan bagi bangsa lain untuk mendidik bangsanya. Walaupun itu menyakitkan. Me pernah nge erkiteken ketidakpatuhan bangsa Israel, ibereken Dibata kesempaten man Babil untuk mendidik bangsanya. Ibereken Dibata kesempaten Babil untuk menguasai bangsa Israel. Kai tujunna? Pertobaten. Pertobaten kekelengen Tuhan. Berarti situhuna perkuah ate Dibata man bangsana masuk juga arah persinget bage kira-kira. Jadi, perkuah ate Dibata masuk pe persingetna, menunjukkan perkuah atena bage kira-kira. Bangsa enda, bangsa Babil enda, bangsa Asyur enda, kalak Niniwe enda, la pe ia bangsa Dibata, reh nabiah ndai, mis ia tek. Itu kan, itu saya bilang uniknya. Begitu unik menurutku. Kai si ilakoken bangsa Asyur, khususnya kota Niniwe enda. Mis ia tek bage. Situhuna, Juna, e nge alasenna maka tangtangna suruh Dibata lenga ia nggit. Yakin ia Dibata e la mungkin ngukum, la mungkin. Gitu kan? Itu satu. Yang kedua, ngapain juga aku ke bangsa musuhku? Biarin aja dia dimusnahkan Allah. Me bage adina musuhta, musuhna bage secara manusia. Keberatanlah Juna ke sana, keberatan dia. Sebab nentehna, lo ka kari suruh Dibata lah. Perkuah perkeleng, bage mis bas ukur Juna gitu. Betul. Apa yang dianalisa Juna betul. Karena Juna tahu Dibata e perkuah, perkeleng. Keleng atena ise pe, bage. Em si jadi. Nah, adi banci ban kami gambarna kekelengen Tuhan, idah kami jenda dekam, perkuah ate Dibata e, lit memang, kai gelarna, sejenis respon dari manusia, baru dapet kita bage. Man bangsa Israel, dari awal Allah sudah memberikan perkuah atena. Si pertama, arah milih ia jadi bangsa Dibata. Itu sudah cukup besar perkuah ate Dibata man bangsana. Tapi apa respon bangsa Israel? Ah, itu dia. Sung tek, sung patuh, sung lang, me bage. Sung nembeh ate Dibata banna bage. Bage si ilakoken bangsa Israel. Tapi adi bas konteks enda, lalap nge memang leben perkuah ate Dibata e man bangsa si lit bas doni daripada respon. Nah, perkuah ate Dibata man bangsa Babel arah kota Niniwe adalah nggit denga Dibata mpersingetisa bangsa enda alu mpeberkat Nabi Juna ku Niniwe. Lang me bancing sura-sura bangsa Israel ntah pe sura-sura Juna ndai ban. Salah tekirken, salah hukum, atau radasken, kan bisanya dilakukan Tuhan seperti itu. Tapi bukti kekelengen Tuhan man kota Niniwe adalah ipeberkatna nabina meritaken pertobaten, meritaken ukumen adi la ia tobat. Kan disambut oleh kota Niniwe pertobatan massal, pertobatan universal. Puasa ia dari rajana sampe rakyat paling bawah. Semua berpuasa, tanda jera makaiken uis guni. Itu yang dia lakukan. Jadi, berita atau perintah atau berita hukuman karena perbuatan salah, dia respon dengan perubahan. Orang yang seperti itu mendapat kehidupan. Bage kira-kira enda kekelengen Tuhan tema enda. Jadi perkuah ate Dibata e si respon alu taat patuh, tobat, dat kita me kegeluhen. Jadi situhuna keleng ate Dibata e lebih dulu. Setelah itu kita respon. Ula kari keleng ate Dibata e sitonjolken. "Ah, aku kan Kristen. Ya pasti beginilah. Aku me enggo erkiniteken. Aku me bage, aku me bage." Kalau kita mengandalkan perkuah ate Dibata, kuakap kita pasif menjadi orang Kristen. Kristen tidak pernah menjamin kita selamat atau tidak, ndat kegeluhen atau tidak. Nama Kristen tidak menjamin kita terselamatkan atau tidak. Nah, jadi respon kita atas perkuah ate Dibata, tobat, percaya, percaya. E maka dat kegeluhen ia. Jadi dua arah dia, teman-teman. Perkuah ate Dibata direspon dengan pertobatan atau percaya. Percaya dan bertobat, maka kita datken keselamatan. E dat aku gambarna arah kai si ikataken Tuhan arah Nabi Juna man kalak Niniwe. Jadi, enggak persoalan rupanya kita Kristen atau tidak. Ketika Tuhan berfirman, kita percaya dan ikut, patuh, dat kegeluhen i jenda ras i surga. Bage kira-kira. Nah. Jadi luar biasa. E maka, sisangkutken ras minggu enda dekam, ia secara umum lah. Lakon persadan si badia. Kan secara umum. Atau minggu depan, lit piga-piga mungkin si langa dat pendeta. Itu wujud perkuah ate Dibata. Si pan daging Jesus, si inem darehna, itu wujudnya. E maka ikataken pandita lebe nari, "Enda me kulangku, si ipersembahken man gunanduna. Enda me darehku, si iamburken man gunanduna." Itu perkuah ate, itu wujud perkuah ate. Sekarang masalahna, kita respon dengan apa? Apa respon kita nandangi lakon persadan si badia? Apa kita anggap formalitas kah? Atau em e kin tradisi gereja kah? Kai responta ngalokenca? Kenca sialoken, mulih kita ku rumah, apa itu daging dan darah Yesus masih hidup dalam hati dan pikiran kita, perbuatan kita? Apa respon kita sedekah enda? Enggo rusur sialoken empat kali setahun, nutup pekan telu kali, Jumat Agung sekali, empat kali sada tahun. Itu bukan berita lagi, loh. Adina Nabi Juna dekam berita denga. Me banci nge kalak enda, ah, tah tuhu tah langa. Lang kin gia, ah, itu me Dibata Israel nge. Me banci bage bas ukurna. Bage, aku kukawitken ras yang paling susah bertobat. Nina Stephen Tong, orang Kristen atau orang yang menamakan dirinya Kristen, orang yang merasakan dirinya sudah dekat dengan Allah, padahal tidak melakukan apa yang Tuhan mau. Bage nina Pak Stephen Tong. Aku terenyuh dengan kai si katakenna. Jangan-jangan si susahna erban mehuli, si susahna ngelawan sura-sura daging adalah orang Kristen. Ban rusurna ipedahi, piah mekeng bage ia kira-kira. Hati-hati teman-teman, hati-hati kekelengen Tuhan. Apakah respon kita dengan lakon persadan si badia? Enggo beritaken, arah lakon enda memang iberitaken kematian Kristus untuk kita. Apa respon? Apa respon? Ise si ngeresponsa, pasti ndatken kegeluhen. Kegeluhen dalam arti ada rasa yang tak terungkap, tapi bisa dirasa sukacita yang luar biasa, merasa bahwa kita ikut atau atan i bas karya keselamatan Kristus si enggo iperuntukken man banta. Bage me ia kira-kira kekelengen Tuhan. Jadi sukacita besar, sukacita besar ketika kita makan daging Yesus, minum darahna, Ada pertobatan, merendahkan keegoan, karakter negatif, ngeruahken pusuh-pusuh si la mehuli i bas dirinta nari. Noso ia ban dareh Kristus, kekelengen Tuhan. Ndarat ia. Erkiteken siserahken dirinta sepenuhna man baNa. Bagem kuakap i bas wari enda, nambah-nambahi persikapenta, gelah alu bage kari. Enggo banci siidah, i bas minggu enda siidah kekelengen ate Dibata. Tapi jangan salah, keleng ateNa salah sada wujudna e me persinget ntah pe hukumen man kalak si la ngelakoken sura-sura. E maka, bagi ukur ras la bagi ukur perbahanen Dibata, tujunna sada e me kap, nehken perkuah ateNa. Tuhan si masu-masu kita, gelah ngasup kita ngelakoken kai si ikataken Tuhan i bas wari enda. Tuhan terpuji. Amin.